Olo nama lanchi samwa tash tile, taa tiri ngi dhubtsen di ngunzi kishu wiyin. Taa tiri ngi dhubtsen di ruu yi chinchi yi chitsen yis. Taa ndi kare lana kaza nga zu shi zi la yuwa. Nga chiwa gna lani, taa jiwa di chakhu yore. Zi chi chinchi, dra yi chinchi, tri yi chinchi, sumti ngu sari. Taa tiri ngi ruu yi chinchi la ya, taa jiwa di re. Chazan ruu yi chinchi di chinchi la kare chakhu di lana, ruu yi chinchi yi chinchi, chi shi chi nyong sha zi. Chishi la na, manzu chili gi gong la, ni ru sur tubiya gi, niba chi yuwa di la, chi gi shiba la. Ta manzu chili gi gong la, ngarmu chi shang na, ngarmu yinba sur tuba ta, churmu chi shang na, churmu yinba sur tubiya gi, niba chi tuba wa di la, chi gi shiba la. Cheza chi gi shiba di, ngarmu yinba, ngarmu yinba nyong tubiya. Oda, churmu yinba, churmu yinba nyong tubiya, oda di gi. Tā tī kī shīpa tī kī nyōngshā chīk lā nī rū yī chīnchē lā nī, o tū shū yō, tā rū yī chīnchē tāng rū nī chīk pā rē, tūn chī mī kī nām rāng shā. O tū shī, anī tā rū yī chīnchē lā īwā kacē yō rē lā nā, rū yī chīnchē chē īwā, ngāruwa, jūruwa, kāwa, kāwa, cawa, lēn cawa sī. Tāng zhū rū jī gī nyōng tūbiyā dī lā, anī tā dīcīn tū mā sō na kācī yu rā lā nā trūk. Tā chā tāng zhū trī tāng rū nī lā rī, nā vī shībā gī nūm nī ā kūy tūbiyā tāng nūm nī tsūr tūbiyā, tī nzhū tāng mā lā kārī lā rī lā nā trī. Anī jī gī shībā gī nyōng tūbiyā, tī nzhū tāng mā lā kārī lā gī yu rī rū. Nā pī chā chā tāng zhū kālā lā chā chā wā yī nā trī tāng rū nī gā yu rī. An tu zi yinza, ani ta kala degi tri di nabi shiba. An di gi nyungu yor. Tini kala degi ro di chi gi shiba di gi nyungu yor. Chizan ta tanti chala nga zu kari. Kari korla shu yor la na ro di korla. Ta tu zi di gana, ani ta nga zu kala gi ta ro di la. Kaze mo kaze la na malo na, ta suru duwa yi na kaze nga zi duwa yor la na. Ta nga zu nambi chenri gi gini ta tanchi wa yi na ro chik na lan du nru yor es. Tāng tīnzu yā tūpū rīrī lā yāng pā shīgī shīgī jī na anī rū jā tāng lā chī o tā tīndī kī shī tāng jī yuwa rī tī tā tāng tī jālā mūsū kārī shūgī yuwa lā na rū chūg tī nāng lā lā sū dū bā yā na tī lā dīn rū gu rī es tā pī chā shū na chōrāng kā lā chī sā gī yu na tī kī chūwa tī tī kī rū tī tāng tī tīk nāng lā lā dīn rū gu rī es kārī mū kāntī chī na o tī rī tā tū sī ndī kā lā tāng bō tī ngā wā sī tā rū ngā rū wā lā na Di nga zuha kukur, ta ngarmu, ru ngarmu uzhik tinsu samala ngarwaz. Ani churwa la na, ti ha kukur, churmu. Ta picha zana lumbu gu ru ru, tindiki na churmu ruwa, churmu. Ani kawa. Kawa la na, ta nga zu men kashi kati duila gudwa. Ti ka ni chuni tong tukmi duila ya chikduwa, u ta ti gi ru. Tindila ani, ta kati gi ru, tindila ani kawa la ni, u ta di la gi. Ani kawa la na ro kawa la na kandi jire la na mengi na la la aru ra la ni ta tindi shinto kuzo ndo wada tindi shinto jing riu jing sero wada tindi jindwa aru ra la wada ti gi ro ti kari jire la na ro kawa ta pecha zana nga zu aru ra chi suzu chili kanga jawa ina ta ro ju nyangarwa wada ti ro kawa ta nguni ro kawa la yate nga zu ha kogu na jinsu ki chanti ku Nis ta ru di maanyong wa yi na, ta pa lab ni ka yi lab ni jima jibishin lab tu ya kago yuwa ra, wa ta dindi jikshi kanchi ru ka wa la na gandhi jiri la na ari ra gu ru. O meng na la, ari shiru pari la ya jikdo wa, wa ta tig na la, ari la ya tig ru di su ru ka wa chang ra yas jini, di shu yu. Ani di ca wa, ru ca wa la na gandhi jiri la na, ta nizu nga zu meng na la la yang, men cawa sum chi ro le tini chi yungu yore. Tu chi dikana ta cawa la na gacha, pupu lang, pori. Oda nizu sama meng ming chi ta. Oda tinzu gu ro tu su ro cawa, ni len cawa. Oda nindi chi ke ni ta gali la gure ro tsur duwa yi na ta ro chik. Oda dina lan duwa yore le yin ta tu chi dikana ta nambi tsari na ni ro gu ko la. Tā tsuru dīsīn dīdī chīwāyī, nā nī rū chīk, o dīdī chīrī. Tā tūsīn dīgālā nī, tā dī kūlā mōpū mūdū, tā rū chīk kūrti tūsīrī. Tūsīn dīgālā tā yā, nā tū dī kūlā jāngāyī nā,
Tā kato yu nāngā lōpsēn jīg jāng yōng dī gāng lā kārī jīg gōrē lā nā, tā mūsū mūshī tā ngāwā tūn jīg, o dī dā pēchū tāng kūr. Tāndā ngā sū nāngbī tā rīglam lā nā rā, nāngbī tsērik tī jāng dī yō rā, tū sēn zā dī nāng lā yā rīglam tī pēchū tāng. Anī kāp rī lā chōrāng kī lōpsēn, ān sī tā nā jī tīng tī kī tsērik, kē yīk tā kāndrī yī nā yā tī rī jāng yōng dī gā lā, anī nā lā mūsū mūshī tī pēchū tāng dī gō rā, tāk pār. Tū sū tāng dī wā nā yā gō shīng kī rā, tā tā nī chā lā pēchā shā nā, tā ngā sū tū sū sā mū jī tāng bā yā nā kāndrī kī. Ani rō yu jīn chē tāng, ani ngē bō lā mū gāzi tū rū sī chīni. Tā tū sī chīni sā mū jī tāng shā wāi nā, rō yu jīn chē tāng, ani ngē bō lā mū gāzi tū lā nā, tā mū tāng bō kā rē rē, rō yu jīn chē yī lā ngē bō mā yīn bā. Mē nī bā dī kā rē rē, ngē bō yī lā rō yu jīn chē mā yīn bā. Mū sū bā dī kā rē lā nī kā yīn bā, mū shī bā dī kā rē lā nā nī kā mā yīn bā. Tā tū sī nī kā nā, tā ngā mū tāng bō yu mē tī sā mū tāng yu rō bā. Rū yī jīnjī yīn lā ngī pō mā yīn bā dūyā mīndū, tā tā jū shī. Rū yī jīnjī yīn lā ngī pō mā yīn bā dūyā mīndū, lā nā. Rū yī jīnjī yīn lā ngī pō mā yīn bā yuā mā rē. Kārī jīn lā nā, rū yī jīnjī yīn lā ngī pō yīn bī chāb dī yuā rē. Ngī pō lā dī kā nā kārī lā yu kāsāng gāng nī shū yā nā jī. Jirwā rū ngī yī jī tūp chī lā. Jirwā rū ngī yī yu pā chī lā. Jirwā rū ngī yī chī yī chī lā. Ani ngī bō lā dī yuwa, tū sī yin zāng, anī rō lā dī gāng lā, tā ngā zū jirwā rū dī yin, tī rī jī yin zāng, tā kū ngī bō rē dī yuwa rē. Jē zāng, rō yī jīn chē yin lā, ngī bō mā yin bā yuwa mā rē. Anī ngī bō yin lā, rō yī jīn chē mā yin bā yuwa rē yuwa mā rē lā nā, ngī bō yin lā, rō yī jīn chē mā yin bā yuwa rē. Zī jī jīn chē yuwa rē, anī dā yī jīn chē yuwa rē, dī yī jīn chē yuwa rē. Tī nzū sūm dī ngī bō rē dī yuwa rē, zī rē dī yuwa rē. Yīnā yāndī rūyī jīnchī rīvē dānā, rūyī jīnchī mārē. Kārī jīn dānā, tīnzū jīshī gī nyōngshā mārvā. Rūyī jīnchī gīn cēnī lā kārī jāgāyū, jīshī gī nyōngshā. Ngō tī jāgāyū wā tū sīn zā, ngō tī rē. Tā ngī pō yīn lā rūyī jīnchī mā yīmbā tī rē. Anī rūyī jīnchī dā ngī pō nīgā yīmbā yuwa rīvē yuwa mārē dānā yuwa rē. Ngā mō gu rū. Shīntā ngā mō gu rū tī kārī dānā rūyī jīnchī rē. Rūyī jīnchī yīmbī jīmsē kārī dānā jīshī gī nyōngshā rē. Ani dhiri, ani ngibu redi yuwa, karchi ila na, ani tunshi nipa, yana matokpa, jirwan rungi yuwa. Ta ngibu chi chi yinzang, ngibu redi yuwa, ta nika yinba chi. Ani nika mayinba, rui chinche yang mayinba, ngibu yang mayinba. Ta tindi chi duwa mudi ila na, yuwa re. Ani kari jagu re, namka. Ani rupon rata mushum jipu, tindi jagna dhikri. Tu senza ta, rui chinche yang ngibu nila muka se chasun, mū sūm chāsāngā, mū chīg mūnduwa, rūyī jīnjī yīnlā ngīpō māyīmbā mūndu, jīmsēn kārchīni rūyī jīnjī yīnlā ngīpō yīmbā, chāp kūduwa, ngō dūs jīni, ngō dā tīw sī kūdi. Anī, tā jīmbā chīlā sāmū kāndī sī tāng kūrī, lāna, rū ngār mū tāng, anī shīndō kū rū nīlā mū kā sī tū, ngō dīrī, tā rū ngār mū tāng, shīndō kū rū. Tā tīla mūka tsī tī nāmbā sūngi nī sāmu chī tāng jū chī. Rō ngā mū tāng shīntō gō rō. Tā tī kāndī sī tāng gō rā lā nā, rō ngā mū yīn lā shīntō gō rō mā yīn bā duyō mū tū. Shīntō gō rō yīn lā rō ngā mū mā yīn bā duyō mū tū. Tā nī nī kā yīn bā, nī kā mā yīn bā. Tū sī tāng dī kā lā tā jī kā yū nā mū shī chā rē. Tā nī tī yū nā lā nī sūm Ani nika yinba yinyo, shao pansi nika la chapka yu na tun chik chaarwa. Tu zindi kala ta ti zhi nga lo na chik chaarwa. Ani ro ngaar mo taan, shinda go ro ni la muka tse du o ti la vita ti ngay shu gume. Namba tsugi ti gong la sambu chitan rachi. Ro ngaar mo taan, shinda go ro la muka tse du o si chini. O tu zin la so, ni tu zi chi ta ti ngay lo zin, tu zi ya ghi yin.